Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere WAGO Türkiye teknik ekibimizin hazırlamış olduğu WAGO IO-Link Sensör Konfigüratörünü tanıtmak istiyoruz. Setimizde WAGO endüstriyel ürün grubundan 24 voltluk güç kaynağımız, 750 serisi PLC'miz ve IO-Link Master modülümüz bulunmaktadır. Ayrıca iOS ve Android tabanlı mobil cihazlar ile kablosuz erişim yapabilmek adına Wi-Fi router'ımız bulunmaktadır. 750-657 serisi WAGO IO-Link Master modülümüz 4 kanallı olup her bir kanal sahadaki IO-Link'li sensörler ile haberleşebilmektedir. Bu setimizde gördüğünüz üzere 2 adet ContourNext akıllı IO-Link endüktif sensör WAGO IO-Link Master modülüne bağlı olarak çalışmaktadır. WAGO IO-Link Master modül aracılığıyla akıllı IO-Link sensörlerle konuşabilme imkanına sahibiz. Yani biz bu kutu ile akıllı IO-Link sensörlerimizi konfigüre etme, kontrol etme ve yönetme yeteneğine kavuşuyoruz. Ayrıca sensörlerimizin sahadaki çalışma durumlarını izleyip uygulamamıza göre parametrelerini dilediğimiz yönde değiştirebiliyoruz. Bir sonraki videomuzda basit bir endüktif sensörün IO-Link özelliği kazanmasıyla ne kadar yetenekli ve fayda sağlayıcı olduğunu ContourNext akıllı IO-Link sensörlerimizle vereceğimiz örneklerde izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.